Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Selamat malam Pak Yai, selamat malam santriwan dan santriwati. Alhamdulillah pada kesempatan ini kita bisa melanjutkan kembali kajian kitab Alfiyah. Untuk kajian kali ini kita akan melanjutkan 3 bait dari bab tauhid. Sebelum dilanjut pada arti dan penjelasan, mari kita bacakan baitnya terlebih dahulu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyupid sareng upami maedahkeun naon tauqiduman kurin tauqid anu muakkada dinakirohkeun ubila mangka ditampi itu tauqiduman kurin wal man'u sareng ari nyegah kana itu tauqiduman kurin samila eta ngawengku itu almanu anu hatil basroti di pirang-pirang ulama ilmu nahu Basro. Silakan baca semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi di dalam taukid itu strukturnya ada taukid, ada muakkad. Ja'a jaidun sok. Nafsuhu. Jaidun jadi muakkad. Isim ma'rifat nafsuhu jadi taukid isim ma'rifat asalna muakkad teh kudu isim ma'rifat kunaon muakkad mata kudu isim ma'rifat sabab ek ditaukidan teu meunang nyieun muakkad ku isim nakiroh ku sabab isim nakiron tertentu
Mu'akad kudu isi ma'rifat. Mu'akad kudu isim ma'rifat. Temenang ku isim nakiro. Temenang ku isim nakiro. Muatan mah kudu kanu tangtu. Muatan mah kudu anu tangtu. Ja'a jaidun nafsuhu. Ja'a jaidun nafsuhu. Ja'a geus datang. Ja'a geus datang. Sa jaidun ki jaid. Sa jaidun ki jaid. Nafsuhu tegesna dirina itu jaid. Nafsuhu tegesna dirina itu jaid. Temenang ja'a rojulun nafsuhu. Temenang ja'a rojulun nafsuhu. Jadi lamun rojulun marifat nakiroh. Lamun jaidun marifat nakiroh. Kusabab isim alam. Mu'akad kudu isim ma'rifat. Mu'akad kudu isim ma'rifat. Sabab rek ditaukidan. Sabab rek ditaukidan. Taukid kudu naukidan anu tangtu. Taukid kudu naukidan anu tangtu. Anu tangtu teh disebut isim ma'rifat. Anu tangtu teh disebut isim ma'rifat. Mu'akad kudu isim ma'rifat. Mu'akad kudu isim ma'rifat. Temenang isim nakiro. Temenang isim nakiro. Kusabab naukidan mah kudu kanu tangtu. Kusabab naukidan mah kudu anu tangtu. Temenang naukidan kanu teu tentu. Temenang naukidan kanu teu tentu. Aya taukid. Aya adawat taukid. Aya mu'akad. Asalna mu'akad kudu isi ma'rifat. Temenang isim nakiro. Dina bet ieu wa iyupid jeung lamun maedahkeun naon taukidu mankurin naukidan kana mu'akad isim nakiro kubila mangka ditarima itu taukid. Artinya boleh membuat mu'akad isim nakiro. Apabila mempunyai faidah. Isim nakiro yang mempunyai faidah. Dorob zaman anu tangtu. Contohnya sumtu sahron. Kullahu. Sumtu puasa abdi. Sahron dina sabulan. Kullahu tegesna sakabehna bulan. Kesimpulanna menang nyieun mu'akad isim nakiro. Lamun isim nakirohna maedahkeun. Isim nakiro anu maedahkeun. Dorob zaman anu tangtu. Yauman sanaon. Sauman sapoe usbuan saminggu. Sahron sanatan setahun. Talamun sanatan setahun. Sabulan
sabulan, sapoe, saminggu. Jadi waktu anu tentu teh sapoe, saminggu, sabulan, satahun. Contohna sumtu yauman, sumtu sahron, puasa abdi sabulan, kulaha teges kulahu tegesna sakabehna bulan. Sumtu yauman, puasa sapoe, kulahu tegesna sakabehna poe menang. Ya sabab medahkeun ka harti maksudna. Lamun kieu jaa rajulun nafsuhu, ra'aitu rajulan nafsahu, marartu bi rajulin nafsi. Menang teh eta. Kunaon mah tak teu menang sabab teu medahkeun. Lamun teu mun medahkeun menang sok. Lamun teu medahkeun teu menang. Menurut pendapat musonib, sareng menurut pendapat Imam Kufiyin, menurut ulama Kufiyin, sareng musonib, menang nyieun muakad isim nakiro. Lamun maedahkeun. Anu maedahkeun teh waktu anu tangtu. Keterangan waktu anu tangtu. Keterangan waktu anu tangtu. Hiji lapad yauman, dua lapad usbu'an, tilu lapad sahron, opat sanatan. Contoh nanu maedahkeun sumtu sahron, puasa abdi sabulan, lapad sahron, isim nakiro, bisa jadi muakad, ku sabab aya paedahna. Lamun teu aya paedahna, teu meunang nyieun muakad isim nakiro. Ku sabab naokidan mah kudu kanu tangtu. Muakad kudu isim ma'rifat. Sabab rek dijelaskeun ku taukid. Taukid meunang ku isim nakiro. Lamun maedahkeun. Menurut ulama Kufiyin dan musonib. Wa anu hatil basroti, jeung menurut pendapat golongan ahli Basro, al-man'u ari melarang, samila eta mutlak itu man'u. Menurut pendapat golongan ahli Basro, tidak boleh membuat muakad isim nakiro secara mutlak. Tidak boleh membuat muakad isim nakiro secara mutlak. Maksudnya
tidak boleh membuat tidak boleh muakkad isim nakiro, tidak boleh muakkad isim nakiro secara mutlak, pengertian mutlak, baik mengandung faidah atau tidak mengandung faidah, tetap tidak boleh muakkad oleh isim nakiro. Ada dua pendapat. Pertama, menurut pendapat Bisriyin, membikin muakkad dengan isim nakiro tidak boleh secara mutlak, baik mempunyai faidah atau tidak mempunyai faidah. Menurut pendapat ulama Kufiyin, boleh muakkad isim nakiro asal mempunyai faidah. Menurut pendapat ulama Kufiyin, boleh membikin muakkad dengan isim nakiro apabila mempunyai faidah. Yang mempunyai faidah adalah waktu yang tentu, seperti yauman, usbu'an, sahron, sanatan, sehari, seminggu, sebulan, setahun. Kesimpulannya, tidak boleh membikin muakkad dengan isim nakiro. Menurut ulama Kufiyin, boleh membikin muakkad dengan isim nakiro apabila mempunyai faidah. Menurut ulama Basro, tidak boleh membuat muakkad dengan isim nakiro secara mutlak. Baik mempunyai faidah atau tidak mempunyai faidah. Wa iyufid, dan apabila mempunyai faidah, tauqidu mankurin, menjadikan taukid dari muakkad isim nakiro diterima. Maksudnya boleh membikin taukid dari muakkad isim nakiro apabila mempunyai faidah. Wa anwatil basroti al-man'u samil, menurut ulama ahli Basro,
tidak boleh membikin muakkad dari isim nakiro secara mutlak. Tidak boleh membikin muakkad dari isim nakiro secara mutlak. Baik mempunyai faidah atau tidak. Baik mempunyai faidah atau tidak. Sok yang simpulkan. Untuk kesimpulannya, bait yang pertama di sini menjelaskan tentang muakkad. Karena dalam struktural taukid itu ada yang disebut muakkad, ada yang disebut taukid. Dari adawatut taukid. Di sini menjelaskan muakkad. Kalau kemarin muakkad itu dibentuk dari isim makrifat karena akan dikuatkan lagi dengan taukid. Yang akan dikuatkan harus tentu atau pasti. Contoh seperti lafaz jaa zaidun nafsuhu. Di sana ada muakkad yaitu lafaz zaidun dari isim makrifat sudah tentu dan dikuatkan lagi dengan taukid lafaz nafsuhu. Kalau di sini dijelaskan bagaimana kalau muakkadnya dari isim nakiro. Di sini ada dua pendapat. Yang pertama ada pendapat ulama kufiyin, yaitu apabila muakkadnya nakiro dan memberikan faidah maka diperbolehkan. Contoh seperti lafaz sumtu sahron kullahu. Di sana ada muakkad lafaz sahron dari isim nakiro yang memberikan faidah, dikuatkan dengan lafaz kullahu sebagai taukid. Itu menurut Imam kufiyin diperbolehkan karena isim nakironya mengandung faidah. Ada berapa? Ada 4, yaitu dorob zaman yang tentu. Ada lafaz yaumun, ada lafaz usbuun, ada lafaz sahrun, ada lafaz sanatun. Itu diperbolehkan menurut ulama kufiyin. Bagaimana kalau tidak mempunyai faidah? Maka tidak diperbolehkan menurut ulama kufiyin. Contoh seperti lafaz jaa rojulun nafsuhu. Di sana ada muakkad lafaz rojulun dari isim nakiro tapi tidak memberikan faidah. Itu tidak boleh. Yang kedua ada pendapat ulama ahli Basroh. Kalau ulama ahli Basroh apabila muakkadnya dari isim nakiro mutlak tidak boleh, baik itu memberikan faidah atau tidak memberikan faidah. Itu menurut ulama ahli Basroh. Sudah. Dilanjut bait yang kedua. Wagna sareng kedah nyugihkeun anjeun bikil ta kula pakil ta kila sareng lapat kila bimusanna dina nauki dan isim anu ditasniahkeun an wazni pa'la'a dina wazan pa'la'u wa wazni af'ala sareng tina wajan af'alu. Silakan baca semuanya. Wagna dan maksudna wagna teh cukup bikilta kalimat kilta taukid untuk tasniyah pi musana dina isim tasniyah wakila dan kila maksudnya
taukid lapad kila, taukid untuk tasniyah mudakar, lapad kilta, taukid tasniyah mu'anas, an wajni pa'la'a, dari wajan pa'la'a. Kemarin menjelaskan kalimat untuk mufrad, misalnya lapad kulun, kulun bisa ditambah dengan lapad pa'la'a. Ja'atil ja'atil qabilatu apa? Ja'atil jaisu ajma'u. Kalau ja'al jaisu, ja'a geus datang, sa'al jaisu tentara, ajma'u tegesna sakabeh perkara. Jadi bisa lapad nafsun mufrad digantikan dengan lapad apa? Ajma'u gitu ya. Kemarin teh bisa kulun, bisa ajma'u. Ja'a jaidun ajma'u atau ja'al jaisu kuluhunya. Ja'al jaisu kuluhu ajma'u. Ja'atil qabilatu nafsuha kul luha gituin. Kemarin setelah mufrad terus pakai lapad kulu, setelah kulu itu bisa memakai kalimat mufrad mudakar dengan ajma'u, mufrad mu'anas dengan jam'a'u. Contohnya kemarin ja'al jaisu kulluhu ajma'u, ja'atil qabilatu kulluha jam'a'u, gitu kan kemarin begitu. Tah kalau setelah lapad kilta atau lapad kila tidak usah memakai kulun atau lapad pa'la'u atau ap'alu. Jadi setelah kila dan kilta mah tidak usah memakai kalimat pa'la'a atau ap'ala, cukup aja ja'a jaidani kilahuma, ja'atil hindani kiltahuma. Misalnya tidak boleh ja'a jaidani kilahuma ajma'ani, tidak boleh. Jadi pokoknya mah setelah lapad kila mah tidak usah ada emel-emel lapad pa'la'a atau awal lapad ap'ala. Pa'la'a pan untuk mufrad, misalnya ja'a jaidani ajma'ani karena kila, ja'at hindani pa'la'ani, ja'at jaidani ap'alani, tidak boleh. Jadi pokoknya setelah lapad kila itu dan kila jadi wagna dan cukup apa bikilta lapad kilta pi musanan di dalam tasniyah wakila dan kila. Jadi apabila kalimah taukid tasniyah kila dan kilta cukup aja an wajni pa'la'a, tidak boleh memakai wajan pa'la'a wa wajni ap'ala dan wajan ap'ala. Jadi kalau kemarin pan setelah lapad apa? Isim tasniyah. Baik lapad kila, Baik lapad kila atau lapad kilta, atau lapad kilta cukup lapad kilta
lapad kilta dan lapad kila dan lapad kila taukid untuk mu'anas taukid untuk muannas tidak usah memakai wajan pa'la'a. tidak usah memakai wajan pa'la'a. Yang kedua wajan af'ala. Yang kedua wajan af'ala. Jadi gini maksudnya. Kalau kemarin setelah taukid itu yang mufrad bisa ditambah apa? Ajma'u setelah apa? Setelah kulu. Ja'al jaisu sok. Ja'al jaisu kulluhu ajma'u. kulluhu ajma'u. Ja'atil hindu Ja'atil hindu kulluha jam'a'u. Gitu ya kemarin ya. Nah, setelah kila dan kilta mah tidak usah ditambah wajan apala'a atau apala, cukup aja. Kalau taukid untuk tasniyah, ba tasniyah mudakar kila, tasniyah mu'anas kilta, tidak usah memakai wajan apala dan wajan pa'la atau ditambah dengan kulun, tidak usah. Pokoknya mah cukup aja. Kila ja'a jaidani kilahuma. Insyaallah ja'a jaidani ajma'ani misalnya. Ja'atil hindani kilta apa? Jam'ani misalnya, tidak boleh. Pokoknya setelah lapar kila dan kilta tidak usah ditambahan wajan pa'la'a dan wajan af'ala. Sok yang coba disimpulkan. Untuk kesimpulan bait yang kedua ini masih berhubungan dengan bait yang kemarin, yaitu wabadakulin akadu bi ajma'a jama'a ajma'ina summa juma'a, yaitu kemarin menjelaskan lapad kulun setelahnya bisa memakai taukid lagi dengan lapad ajma'u untuk mufrad mudzakkar, dengan lapad jam'a'u untuk mufrad muannas, dengan lapad ajma'una untuk jamak mudzakkar, dan dengan lapad juma'u untuk jamak muannas. Di sini menjelaskan apabila untuk adawat taukid lapad kila dan kilta, nah ini cukup hanya dengan lapad kila dan kilta, yaitu untuk tasniyah. Jadi maksudnya lapad kila untuk tasniyah mudzakkar, lapad kilta untuk tasniyah muannas, setelahnya tidak perlu ditambah lagi dengan wazan pa'la'u yaitu jam'a'u, atau dengan wazan af'alu yaitu ajma'u. Contohnya kan ja'a zaidani kullu, ja'a zaidani kilahuma, terus ajma'a Nih tidak boleh. Ajma'ani tidak boleh. Sekali lagi contohnya seperti lapad yang tidak boleh, ja'a zaidani kilahuma ajma'ani. Nah, tidak boleh ditambah dengan lapad ajma'ani. Untuk contoh tasniyah muannas yang tidak boleh, ja'atil hindani kiltahuma jam'ani. Nah, itu tidak boleh. Jam'ani. Nah, itu tidak boleh. Yang boleh bagaimana? Udah dengan lapad kila dan kilta saja. Contoh ja'a zaidani kilahuma, udah.
atau ja'atil hindani kiltahuma. Nah itu untuk kila dan lapad kilta. Jadi setelahnya tidak usah atau tidak perlu ditambah lagi ada watut taukid wazan af'alu yaitu ajma'u atau wazan fa'lahu yaitu jam'a'u. Jadi mohon maaf, disimpulkan lagi bait yang pertama tadi menjelaskan wa yupid tauqidu mankurin kubil, tidak boleh membikin muakkad dengan isim nakiroh apabila tidak mempunyai faidah. Apabila mempunyai faidah boleh muakkad dengan isim nakiroh. Yang mempunyai faedah itu adalah seperti waktu yang ditentukan, yauman, usbu'an, sahron atau sanatan. Yang kedua, menurut ulama bisriyin tidak boleh membikin muakkad dengan isim nakiroh secara mutlak, baik mempunyai faedah atau tidak mempunyai faedah. Itu dalam bait yang pertama. Dalam bait yang kedua tidak boleh menambahkan kali wajan fa'la'a dan wajan af'ala kepada ada watu taukid kila untuk tasniyah mudakar. Yang kedua untuk ada watu taukid untuk tasniyah muannas lapad kilta tidak usah ditambah lapad fa'la'u dan wajan af'alu. Ya, yang tidak diulang lagi yang barusan. Dari bait yang pertama. Dari bait yang pertama. Untuk kesimpulannya dari yang tadi yang bait pertama menjelaskan menurut ulama kufiyin apabila muakkadah dari isim nakiro dan memberikan faidah isinya yaitu keterangan waktu yang ditentukan, lapad yaumun, lapad usbu'un, lapad sahrun dan lapad sanatun. Nah itu diperbolehkan karena memberi faidah. Apabila tidak memberi faidah isim nakirohnya itu tidak boleh menurut ulama kufiyin. Adapun menurut ulama bisriyin, itu mutlak. Apabila muakkadnya dari isim nakiro, baik itu memberikan faidah atau tidak, itu tidak boleh. Nah untuk bait yang kedua ini dijelaskan bahwa lapad ada watu taukid kila dan lapad kilta, kila untuk tasniyah muzakkar, kilta untuk tasniyah muannas, setelahnya tidak perlu diberi taukid lagi, ada watu taukid wazan af'alu atau wazan fa'lahu. Af'alu yaitu ajma'u, fa'lahu yaitu jam'a'u. Ya sudah cukup. Dilanjut bait yang ketiga. Sudah aja 2 bait dulu lah, ngantuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Kajian kali ini telah selesai. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang barokah dan bermanfaat. Tak lupa kita doakan guru kita semua, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, diberikan umur yang panjang, diberi kelancaran dalam segala urusannya. Mari kita tutup kajian ini dengan pembacaan kifaratul majlis. Subhanakal umma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas kehilapan dan kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.